Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kami akan mengitari seputar daerah KM 12. Bagaimana suasananya? Markijan, mari kita jalan. Lurus ke Bandara SMB, pelabuhan kapal feri, dan ke Sako Kenten. lurus ke akses tol Musi Landas dan ke Betung.